Cepat. Cepat. Samping masih akrilik, kawan. Samping masih masih tuh. Ini volume belakang atau burung? Belakang atau burung belakang? Belakang ada burung sih belum putus. Belakang sih. Akrilik samping masih. Betul, berani. Atas pakai ini. Lapangan A, sekali lagi lapangan A, penilaian selesai Kenari standar kecil. Ada permintaan setelah Kenari kita naik dulu beranjangan Ronggolawe B, Ronggolawe B masuk dulu, naik dulu, setelah itu baru Pucat Hijau Canting. Setelah Pucat Hijau Canting ya, sekali lagi ini main beranjangan terlebih dahulu. Lapangan A setelah Kenari beranjangan Ronggolawe. Penilaian terkunci yang masih nembak masih dalam kontrol. Keren sekali ya, untuk lapangan B masih keren saja. Sekali lagi lapangan A yang awalnya setelah Kenari adalah Pucat Hijau. Ada permintaan dari teman-teman beranjangan
Setelah kenari di lapangan A, naik terlebih dahulu beranjangan Ronggolawe B. Lapangan A, sekali lagi mohon untuk menjadi perhatian di lapangan A. Beranjangan Ronggolawe, teman-teman beranjangan untuk bisa mempersiapkan diri di pintu masuk lapangan A. Beranjangan untuk bisa mempersiapkan diri. Ya, sekali lagi kembali saya menyampaikan dan menegaskan untuk semua kelas level yang bermain awalnya di lapangan A berpindah di lapangan B. Ya, sekali lagi mohon untuk menjadi perhatian, disimak baik-baik, kuasai jadwal lomba Anda. Semua level yang bermain di lapangan A berpindah di lapangan B. Ya, sekali lagi mohon untuk menjadi perhatian. Check audio, long please, check audio, check long, check satu, check dua. Check audio. Oh, ada nominasi Pak Rahmat? Apa eksekutif? Yuk, lapangan A sambil menunggu hasil dari penentuan juara di lapangan A kembali untuk bisa mempersiapkan diri naik satu kelas beranjangan Ronggolawe. Ya, beranjangan naik terlebih dahulu, kemudian setelah itu